Durante tinan 2022, Departamentu Tránzitu Seguransa Rodoviáriu rekolla dadus asidente iha territóriu nasionál hamutuk 1815. Ba jornalista sira, kuarta-feira loron 21 fulan Dezembru tinan 2022, iha sala konferénsia Komandu Jerál PNTL Caicoli, Dili, Xefe Departamentu Tránzitu Seguransa Rodoviáriu, Superintendente Asistente Albino Mouzinho informa, husi totál asidente 1815 ne'e, iha kanek kmaan 246, kanek todan 410, no na'in 105 mak lakon vida. Fulan Janeiru mai to'o data 18 de dezembro de 2022, maka hanesan tuirmai. Primeiru, iha munisípiu 14 ne'e, ita hetan ona dadus ne'ebé mak ita haree tuirmai. Iha kazu ne'ebé mak akontese iha territóriu nasionál, iha 1815. Iha kazu ida-ne'e kompostu husi kanek kmaan iha 2046. I kanek todan iha 410. Ba kazu sira-ne'e, ema ne'ebé mak envolvidu lakon nia vida iha 105. Tuir analiza Departamentu Tránzitu Seguransa Rodoviáriu, kona-ba finalidade kazu asidente ne'e hotu mai husi erru umanu, 78%, kondisaun veíkulu iha 10%, kondisaun estrada 10%, no fatór natureza 5%. Nune'e PNTL liuhusi Departamentu Tránzitu Seguransa Rodoviáriu husu ba utente sira atu utiliza instalasaun apoiu hanesan estrada no transporte tenke iha dokumentu komprovativu. Reportajen Adaza Vieira, Beatriz Belo, Televizaun Timor Post.